Inimbaga rabi tayo amin apo. Idi kalman napanak ijay timay sa courier Palawan Express taadda nagipatulod ti suportana kadagiti seminarista tayo. Netay agboy-boya iti dayay channel tayo ken makimismisa iti live streaming tayo. Ke apang ko irwar ay di man sir kung na dayay kay counter di unag. Ketinted ko nga ID lisensyak driver's license. Kakunana ay sir daytay nakarenew kunana ay kitaek ni June 7 nun ka April 18 ti birthday ni agdua bulanan nga expired gaya tali ay sus Diyos ko anyan aya imbagkat na napanak ijajak ko manapanpansin uri di lugan ko Diyos ko idi siyak pa'y nagdrive idi na pang kami bagyo dagiti papadi ti Bikaryato na pang kam nagpasyar ti may nag-overnight siyak pa'y nagdrive ay expired gayam jilugan expired pa dayjay lisensya ay sus pakakitaan ko nak nga awa nag-expired sa mo ti utek kon isa ti kunak di pala dagiti kabalay ko ti ag-expired ti utek na apaya nga siyak pa'y laeng kapilitan nga tay bigatan na pame inrenyo ni Jimwell di jay lugan siyak mo't nagpakuyog ak tay ka anak napanak nagpa-renew ti lisensya nakababain mo't anga si ka nga padi ka matiliw ka ka ne apo si kamot ti kasulpenganen si kamot ti pasaway ti lenteg tayo dapat ak siyak ati umuna nga sumurot ay kanya nga rod kasti nga talaga ti adda kabaw na kung kuna mo napanak. So far dito LTO tayo di kandun medyo mayat mo shout out kanu kanyada mo adu pay dagiti mapan nga idi na minsan adda imay nga tagamangkayan bingget imay da imyan dito nga gayem tayo ta idtoy da nga agrenyo napaspaspas kanu basit ditoy tanu mapanda di bagyo nagaddayo lang nga roden siyempre bagyo bingget nagado nga tao medyo napaspas ditoy kandun ko nada iso nga napanak met ay sus daytan adda i-download mo nga anja ka mo adda agbalin nga kasla IDM LTO ingka i-download ag-exam ka dijay i-print mo pangga pa medical ay sa kantapan makipila 214 dijay number ko idi ko nagiyawag dan 200 8 9 10 aging ganati 213 siyak pa'y la sumaruno mo ay nag-stop manan ay po niya mo data nga malas kon nauray manan so parmayat ngam tate agur urayak ijentil teo ngadda father kunana ay manang jak mamamuno tagano kayon agbuybuya kami di jay YouTube yo ay nagsiatan shout out kano dagiti padak nga napan nagmalmalim di LTO dati pay shout out yung obrakon katatay TV balak ko mapanak JLTO numalpas kasla naglaka mo di panunot ko inak to'y pakita dito matak ka talaga nga dyan mo makakurkurara pagsapay din dati check up ni doktora di matak ka talaga nakakapso inkanto ko ang father ko kasla mo agsuraysen kasi ti kong kunak nusurays la dati mga taa baring maalisang kayo da kayo katimula agas ti surays di ubing kami ka tubog ti suso ni inang mayon tumang patid-tidan ang Diyos ko pakawan yada dayo mapa pakawan momia kita kanya katawaan niya kapay iso agas ni inang idi sa ti agas nahan pipi ang adi niya tubog ti suso kada diya nga di ibagada di ubing kami no agsor ice ka ka di ka no umuna nga isbom ti bigat ka ikastam kaya di pa nakaang-angseg kang agmalam iso ti kung kunak ka kapsot nga kalakay ko nga tadato yun wano nakasibugak nga makitkita tano daddo man di agkapi akti barbangon ka tapno pumudot di jay tasa dapay nang tititasak nga daytay dayay pagkapian di jay pumudot jay tasa karga nga umuna danom papudutot jay tasa tapno hanga nalaka bumaaw ibaleng ko di jay basit la ang tapumudot santo na agibalengak ijay likos diya kamo dati ni sungutan pagkurkurarapa kon ingkay tuman atangan
Sino na laing kanyayaw. Gadi jati kung kunada, won datati topic tayo lintag ni Apo Jesus. Kada iti ulit-ulitan tayo, at dalintag ni Apo Jesus nga, ay dito'y kunana, haanak nga imay, tapno, waswasik dagiti lintag ni Moises kan dagiti propeta kunana. Umayak tapno, simpaak ornosek ida. Apay mairaman nga tama dagiti lintag tayo nga, nangruna kadatay nga Ilocano nga mauawatan. Iso da yan, no, gibaleng ka, tanasip ngat pa, agibuyat ka dyan, ang runa no napudot, apo makabuyat ka, Diyos ko, aggadil ta ulom, adda kanibaan dita, aggadil ata ulom ka, kuto-kuto ka nga ron, nagadok kuto da ijaan nga kanibaan. Di magkasjay, lo, kayo, apaya, anjak mo pa, no, apaya, nakabaybayag mo ti Kristyanismo tayon, ngam, hawantay mo maikat nga talaga, ha? Uri di panuno mo lang ka, dayo-dayo, nalakaaya mo na lumtagmat. Nagado na kita'y pampanunutan tayo. Apo, natay man di antimi ko na akong ginaburanda ti asin jilungon na. Ipalayaw da amin nga ubing. Diyan ka muna, pa nga layawon da di jilungon. Ito nagawid. Napanak ni jay nalpas di ko, ingka agbugon, apo. Makubid kayo akin nung nagadudan nga napan nagbugo iso nga iso dat adda bayabas na nga bayabas di jay langgana kanagadudan nga nagbugon with all the germs kada ko si ka maudi di adda ka garudan nga yak amo pa ing agbugo ko nada apa yang kata kantay mga inigganan di pa agkarabugo dagit agtrabahot po ni rarya. Uno inom dati digo bayabasin ang naangar nga tanatap no siguradon. Kaya di nga tama oray man ni Apo Jesus kunana imayak nga haan nga mangwaswas no dikat ornosek kunana no adalin lenteg da idi adumet kanya tayo. Kasla kanya da idi nakadado ti paglenteganda. Hangka makikaidda ti agag nga ili madi. Anya dagiti paglentaganda dagiti agsida dagiti ada awan siksik na. Njak amo datayumet no nagtaraog takawitan nga simmango di abagatan adda masikog chismosa dagiti nga manok. Manok ti dili nga tada. Apay kasla nagadukan niya tayo ngam apay inraman nga tani Apo Jesus. Di nga ro ti salsaludsuden tayo. Maging gana tatta, Kristiyano tayo, agpampamisa tayo, di magkanyayo. Pagmaywan, adda nakataray nga manok dadtan imay, adda pa'y la estrona. Dito yung magkabalay ko gapot apan na palutan, di yung manok mi nga may sa Apo, dayo nga manok, dayo. Anya nga rod paltugan tayo, sinirig kaon. Ngam nakita nga da estrona, kababain baka manok ti kaaruba nga nakataray agpaisaw adda imay father imay idta tay manok may imbag ka tajak pinaltog apaya ko nakat kinamat ko pagmaywan pagpakpakan da ngay kadi jaga pagpakpakan imbag ka tajak pinaltogan na kapitan padi na kapitan ko na danto kindi umay na nga rod karir yun da gaji manok mi kadi jaga taan nyo data unuri da kami iti mayo agpampamisa kami mat ngam hamilat na maikat na agpakpak kamlat agpakpak ko nami mangala kamlat iti karurayan nga parchen mi hinja kamo no sino iyat atangan mi da kayo Apo Jocelyn nga imon una nga nagserserbe ang bakit miling nga imon nga nagserserbe umay kay rumamanan dagiti amin nga saksakit mi alaen nyo natay da lang nga rodin ipasampay lata sakit kanya daan nya lang nga roday tamot ten kakas di matimat bagam dagiti minminatay mo dagiti saksakit mi dagiti problema mi alaen nyo kas ano nga alaem da problema kas ano nga maitugot data apa yung nga agabalayan kas ano nga maala natay data misuot mo nga kagurguram ta kaarubam kas ano di ba nangala da nga ta dagita sakit mo ka sakit tinakam mo data kasano ti panangguyod dagita nga kararuwa data tatan jakam mo pa dagiti mo ti karkar salak ni banda kami dayjay mo sa bagay sa ikarka ibabaut na kami salak ni banda kami dagiti
Nga aging gatatta, uray timmangken tayo mga Kristiyano, ngem timmangken mo dagito, kasjay mo laeng di may ni Apo Isos. Ado dagitay haandang ang kabaulan nga ikaten nga lenteg nga nadandanon da tradisyon ko natay pay di. Kakasjay mo lakan niya tayo. Haang nga maikat. Kasla nagsina man di kina Kristiyano ken di kina Ilocano tayo kumano Ilocano adamot ada giti sa bali nga pulimot adamot bukod da nga patyen. Ngem da tayo talagang hamo maikat. No nagparty kay ti baboy taddag birthday, apaw. Nagyatang kayon. Hangkay nga rumamraman. No inunaam talalya Diyos ko pakawanam. Diyak amo no ti sakit na no apay no hangkay pa nga nangiyatang taddarumaman aya po data nya naganan kang kanun tumula ti alutiit ken kuton ta pansit ken siyang hay iya nga nagtangken kada dalem ti baboy nga pantay mo't iyatang ngem agpamisa tayo met. Di mat kasjay? Adamot agpamisa. Api nga nagsina dayjay nga timmangken nga kina Kristiyano ken daytoy nga aramid tayo. Uray ipapilit mo madi. Da kay tupay. Agsakit kay laeng ka ing kayo ken doktor ay haan apo. Apaya talaga nga nakabadekak kano. Ay apo. Ing kayo agpa-doktor, ay haan po talagang imbaga di mangagas, haanak ka nung siyempre, ano na pang ka nagpa-doktor, awang kita nan adata nga doktor wakwakan. No, apaya nga di nga timang, apay nga hantay gamin nga ma-reconcile. Haantay nga mapagtipon, di iso ti kung kunak ka, di thesis ko, idi ka, narigat, dagamin imay nga Kristiyano, idi ka, awan ti inculturation. Haanda nga inculturate, di pamati tayo, paghano amin dagita ko na, dan inintroduce dan ti Santo Niño, inintroduce dan ti Santo, inintroduce dan ni Cristo, Maria, kunadan ka, awan dagita, anito dagita ko na, damutten. Ngamhaan mo't kadi, kati mo big-big-bigan tayo kadagitay mo't imuna malaksid ano ti big-big-bigam kadijay bonton di arobayan nyo ay sus Diyos ko hamo is-isbuan hamo bukbukwalen hamo nga sibsibugan nasiyaat no ta pingping mo ti agkabbi no di ka akin baba nga pingping dakis kan kasano panangay ayak datatan kino inisibam da kasi mo ti kunada kadayjay ka narigat dayjay, diinang ka paalisin na, umalis kayo, bukwalin na nga ron, mapan mo di kusina, iduron na pa di tabla dayjay bonton, haan? Dumag kakabuteng tayo. So dayjay ti kong kunana, diin mo na nga Christian, kina Christian 500 years ago, imbagada magamin nga madiamin dagitoy. Ngam iti puso ti Ilocano, ay, apo, ori adada di abroad. Ay apo nagparty na kita Ilocano manganda ko magpicnic da ko ijay park ijay park ko man dagijay kwan agi purwak na mo laeng Diyos ko ka nagpliti mo at aeroplano da kita nga anito han hapay nga nakaluga jak amono economy one no business class mo tilugan da kita nga alya nga simurot di abroad ta isudak agi purwak da mo agyatang da mo laeng Ilocano da mo Api handa pa lang nga English no napanda mo ijay. Oh, it's your turn. Kunam kumamot na. Iso di jiti yung kunan na apay nga haan nga ag-combine. Apay nga haan tayo mapagtipon dayta. Dilintag ori day Moises dagiti lintag na dagiti nadanon dalintag ni Moises kin idi umay ni Kristo. Apay nga hang nga mapagtipon. Nga uray da tayo timmangkenan 500 years ago addalat ta dijay nga puso tayo ngamin may daddo makakurang dijay pan naka-inform na nga dagiti nga aramiden tayo agpakpak dagiti nga aramiden tayo no dadduma dijay mekket ka pang bigbig ka dagiti immun una akakabagyan nangaramid ti pugo nangaramid ti balay nang simpa daytoy daga ti madin dayta ti pangyatangam ka jidakkel nga bato nga agbanbantay dagitay agbanbantay ti dakkel nga kayo kadda ka prena iso teng kay adi jayn ati madin gasam ta maisibon na katakapre laman di ka malmeusen nagdakkel matinagan na katabakom laman kasla takyag di ka maidaleben no mapuntaan na kadata nga tabako no nagdong sa takapre laman no dagiti apantay tangan ako madia
Ngam na dito pang bigbig tayo kadagiti ninuno tayo kakabagyan tayo adda a koneksyon na santo da nga rod dagiti hantay nga ammo nga santo. Kakas diti bagbaga na haanak nga imay nga mangwaswas no di ka mangsimpa. Kadagitoy i-Christianize tayo dagitoy. Pagbalinan tayo nga makatulong iti na Christian wan a pamati. Itadagiti nga rod minatay tayo kaadda nga makikadkadwa kada tayo. Kaaging gana ti kamaudyanan ng tumatlaeng kakabsat, nin tumatlaeng Apo Jesus. Kaaddaman dagitoy nga kakabagyan, addaman dagitoy nga pamati, dagitoy nga linteg. Ngam ti kang runaan na nohan nalaka nga apektaran di pamati tayo kin ni Apo Jesus. Ay kanasayaat. Ni Apo Santa Maria nga ina tayo, iso ti kadakkelan kang runaan asanto nga mangibabaet kada tayo. Isu ti kabilegan nga santo, ina ti Diyos garod. Nga nang mangpagpabilag ka na tayo, addaman dagiti sa santo nga agparinada, addaman dagiti sa santo nga adda mensahe da, ngam sino ti santo nga kanayon nga nagparangkan niya tayo, haangka di nga ni Apo Santa Maria, haangka di nga namin anon nga nagparang nga imbagana ti mensahe na, nga anya ti kung kunalatan ni Apo Santa Maria, suruten nyo ti ibagana. Ibagana latta nga mapantay amin kini Apo Jesus. Babaen kini Apo Santa Maria, agturong tayo kini Apo Jesus. Dadya mo ilaang ti kang runan kakabsat iso nga, haan na nga dinadael dagito nga linteg. Inornos na kiidi, ta iso na ti kang runaan alinteg ni Apo Jesus. Iso na ti kang runaan kapatgan nga linteg ti panangsurot tayo kadagiti bilin na. Tikat dakes nga kunana ka kwa. Tikat nagbuteng nga kunana ka. No isungsong mo, ni kabsat mo, nga sumalungasing, kunana day ti term na, dakdakkel abasol day jay. No hamo nga guyodin ni kabsat mo nga mapankin ni Apo Jesus, no dikid di iya dayom day ti dakdakkel nga basol. Dakdakkel akamali, isya day ti imbaga ni Apo Jesus. Kaya nangarod nga sa uwan, guyodem ni kabsat mo nga sumurot itilenteg ni Apo Jesus. Allukuyom ni kabsat mo nga umasidag. Tano sikat ti mangiduron, ay dakdakes. Diyak amo no, niya klase pa nangiduron nga mangpapanaw, kababalin, sao, aramid, na niya dagitay wagas tayo nga mangpaksyat, ay dakdakes.